Erinarsorneq nipilersorneq nunatsinni inuppassuusugut ulluinnarsiutigisarparput. Taalliornerlu erinniornerlu inuit amerluallaanngitsut piginnaaneqarfigisarpaat. Ilarpassuisalu erinnat taallallu nuannersorpassuit suliatik saqqummiunneq ajorpaat. Henrik Stach Carlseneertugarput qanittumi akunnaallaleeqqammerpoq 70-ililluni inuuissiorami. Erinniorneq taalliornerlu nuannarisarai tamannalu erinarsuusiarisarsimasaani aamma tusaaneqarsinnaavoq. Nipilersornerullu silarsuanut peqqaarnini imatut eqqaamasaqarfigaa. Meeraallunga angaagaamik taasarpara aatakka angaara nukarleq. Taanna guitarertarsimavoq. Meeraaraallunga qularnanngilaq tusaasarsimassavara. Taavalu aamma aanaga aatagalu aamma nipilersulaartarsimallutik. Immaqa tassa eqqaamasaqanngikkallarama tamakku tusaasimassagunarpakka. Taamaattoq immaqa aatanni aanannilu peroriartorama angaangaartugaa Christian Stach angajunilu maliusaannarlutik ajunaaramik toqumik kinguneqarluni. Imaat sunaaffa peroriartorfikka angutitaaruttut taava nunaqqatitta aallaruttaleraminnga Makkorsip Platou. Taava aallarluta akissarsileriallarama 100 kronersuaq. Knud Rasmussen assinganik assiliartalik. Taava qanoq ilillunga ilikkarsimanerpakka Sportsit, allatitsivissaq Sportsit. Tassaniikkami guitari, 98 kronilik. Taava allatsikkakku. Pigami tikissimagami. Taava tikimmat niuertorutsip allaffianut aasimavaa aanama. Avannammukaallugulu uagutsinnut. Taava iserpunga guitaritaarsimallunga. Taava taanna guitarinnguaq, tassami guitarerneq nalugakku katersortarfinnguatsinni napasumi illutaami taasagaanni. Ima unnukkut qatitsitsissamaaleriarlutik ualikkut sungiusartut isiginnaartarakkit. Patiffii qanoq iliortarneri isiginnaartarlugit. Angerlaraangamalu guitarinnik misilittaasarlugu tassa ilikkariartuaarlugu imaattoq. Ilikkalaartorujussuuiga Atommimmiut Napasormiullu festernermi nalaanni atorsimagamikku, ingiffigisimagamiuk arlaata aserorlugu. Taava imaattoq. Soorunami utoqqannguanngortut anaanannut angajoqqaannut maanga Noorsu, Maniitsumut Noorsu nuukkama sulisaleriarama apersortikkama nammineq guitaritaarpunga sungiusaqqilerlugulu. Taava nammineq tassa sungiukkiartuaarlugu inuusuttuaraqatikka ilaanni nipilersoqatigisarlugit. 60-ikkut ingerlanerani, soorlu Beatlesikkut nalaanni, Beatlesikkut peruttulermata, Rolling Stonesikkut, Avajukkut, Jaqqukkut, imaattukkut, allallu nipilersortartut, inuusukaajunerit katersortarfimmi nipilersortartut tamakku isiginnaartarlugit tassa ilaartarlugit. Ima ilikkariartuaarpara guitari. Taava Danmarkimi atuariartoriarama imaattoq immikkut sammisassani nipilersorneq toqqarakku. Nuutit guitarilu taamani ilinniarpakka, ilinniarneruakka pattagiarlu. Kisianni panissaariarama HF-erlunga taamani. Panissaariarama nammineq paarerusunnermik panissaara ukiut pingasut siulliit paarivara taamanikkut aappara børnehave seminariami atuartoq. Illit atuarniaruk uanga angerlarsimassaanga tassa. Taamaasillunga guitarimut sungiusarneq, nipilersornermut sungiusarneq nuutinullu unitsittoorakku. Kisianni nammineq tassa ilinniarusaarlugu. Ima taalliortarnera taanna pisuuneruvoq guitarertarninnut. Ima angalallunga nunap timaani umiartornerup nalaani taalla pinngorartut erinnat pinngorartut taakku tassa guitarertarnernut pisuusupilorujussuupput. Aamma takorluunngisaannaraluarakku taalliakka saqqummerumaartut, eqqarsarneq ajorama immaqa allat nuannareruttuaraat. Kisianni tusartaleriaramikkit nuannarisorujussuusaramikkit ilai. Ilaatigut tusartakkatik. Imaat aamma nalinginnarinngitsorujussuugakku taalliarpaalussuaqarpunga nammineq erinnikkannik. Imaat. Taamaalillunga ineriartortinnikuuara guitarimik imaat nipilersorneq. Tassa Upernaarsiut 2004-mi taalliarisimavara taanna aprilimi. Imaattoq, nunaqqatitta ilaat utoqqannguaq maannakkut peerutereersoq. Brugsenip kitaatungilannguatigoortoq naapikkakku. Aamma inussiarnertarami Appamiormiuuvoq maanga Maniitsumut nuunneq. Imaattoq atia taanngikkaluarlugu taaguutaa taasinnaavara Eeqami taasarparput. Atia eqqaamannginnakku ajoraluartumik. Inussiarnersunnguugami imaat. Ilaatigullu aamma oqaattarlunga. Qanoq iliussanersunga. Ileqqorissaarnermut tungaatigut. Soorlu ilulleranigi atoraangakku mangutsernanga qarliimma avataatigut nivingasarami. Qaaqqoriarlunga oqartarpoq ilaanni: Carlsenip mangutserniarit, angutaavutit. Soorlu taama. Inussiarnersunnguugami naapillugu una ilassiorlugu. Taama oqarami: Niviukkanuku aneriarmata silavaalaartunga. Ajaappiannguamini, ajaappissorlugu tassa taassuma nuannaralugu tassa aamma taanna taalliarisimavara nunaqqatigullu ilanngutilaarlugit. Imaat soorlu nivissat. Meerartaarsimallutik kaassuartut ilai naartusunnguullutik aasaq upernaakkut seqinnertalerluni aneertut. Aasamut meerartaartussaallutik tamakku inequgaluit taalliarinikuuiga taanna. Upernaakkut naapittakka Maniitsup illoqarfiata qeqqani kalaaliminerniarfiup eqqaani aneersuffattut. Tassa tassunga tunngassuteqarpoq. Tunngassuteqarneruvoq. Aammalu angusallugit, Maniitsumi uku angusallugit mamarineqartutoqarsuit, mamartorsuugamimmi. Tassa upernalernerata nalunaaqutaa taamaalillunga ersersilaarnikuuakka tassuuna taalliakkut. Misigisut. Qanoq taanna taalliat qulequtsersimaviuk, qanoq atsersimaviuk? Qulequtsernikuuara Upernaarsiut. Upernaarsiut. Upernaarsiut, suu. Seqinnarissuaq upernaarpallalersoq. Anivunga pisuttuarlunga. Anoraannguaq aamanannguaq suialang. Naapilerpara nunaqqatiga inga. Iliffigalugu ilassiorlugu alianaakkavit. Niviukkanngoruku animmata silavaalaartoq. Ajaappiannguani una pitsiullugu silavaalaartoq. Inuit qiimmalerput nippisaatiupput upernalaannguaq aasarilluni nuann'. Inuit qiimmalerput nippisaatiupput upernalaannguaq sissarilluni nuann'. Ilumoortippaa meerannguaq. Upernalaaq seqernutaa qinngorpaa. Tasitsaarluni nipaalaarluni utersarpoq. Upernalaannguaq nivissat qimmalerput. Qalipaatigillutik amertalerput. Ilannguikaassuartut pilluarpasillutik nuann. Silakiaatilermat nivissasiikkilerput. Inequnannguit aasamut inuutitaasamaarlutik. Apulluaattulermat nuna nuiisitermat nukissaqarnaqaaq aasamut piartulersoq. Pinngortitamut tunnganerup taalliakka, pinngortitamut asanninnermut, ima siulitsinnut tunnganerupput, ima, tassami asanninnertalerujussuupput, utoqqarnik peroriartorpunga. Ima taamanikkut uniffeqanngitsoq Nomadeni immaqa taagaanni aataga aanagalu. Aataga 1900-ernisaavoq, aanaga 1898-ernisaalluni. Tassa nuttartartut. Aappi, ima angalaannavissut aasakkut piliniartut. Upernalaaginnannguaq tassa aallareertarput piliniariartorlutik marsi apriili. Taavalu aasaq naavillugu angalasarluta. Aataga eqqoqqissaartumik oqassagaanni attorsuarmiuusimagami Nuup avataatungaani Kitsissuni. Taavalu Kangermi nunaqarsimalluni. Aanaga Qipingasormiuulluni. Ima, massakkut Napasumik taasagaanni. Taava aallaraagami aasakkut tassa nuuliarunik aatama qatanngutaa Nuummiikkami, Nuummiuugami Egedeikkut, Vilhelm Egede nulia, Igaluup nulia, ima tikeraarnerani kujammukaatigalutik piniaatigalutik, pinialuutigalutik kujammukartaramik. Unnuisarlutik. Ilaanni unnuit arlallit. Tassami ipuinnaq, tingerlaat. Ilaanni itilertaraangat aallareersimalluta iporiartorlu. Ima, ninkerialaarlugu maliaqarpalaannguaq, maliaqarpalaannguaq. Oqarsinnaavunga meeraanikuuvunga nuannersorujorujussuarmik. Angalalluta umiaasamik, umiaaqqamik. Ima umiaasaanerusumik. Taamaammat pujortuleeqqanut ilaasaleqqaarama meriartuaannavippoq. Meriarujuttorujussuuvoq. Aalisaatigalugu merialinnguaruma. Tassa ilaatigut immaqa tamakku eqqarsaatigalugit taalliorlutik pisarputit assigiinngitsunik, taanna pinngortitaq eqqartorpat ilaatigut eqqaavat aamma taanna aallaavigisarlugu. Tassa taamaappoq. Pinngortitami misigisakka, tiguartiffigisimasakka, taalliarisarpakka imaattoq. Erinnerlugillu imaattoq. Ilaanni tassanngaannaq takkuttarput. Eqqarsaatersuutiginngivillugit allaannartarpakka. Erinaq pinngortorlu. Pinnguarujoorlunga guitarimik erinaq pinngortorlu. Taalliortarpara ima eqqarsaatigeqqeqqissaarnagu kisianni misigisat. Misigerikka soorlulusooq nuullugit. Tassa taamatut taalliakka pinngortarput. 70-inik ukioqalingajalerlunga una qaammat aprilip sittaniani 70-inik ukioqalertussaallunga aprilip 12-iani taalliorama imminut taalliarerusullunga imaattoq. tusartitassannut, qatanngutinnut, unnussiuaaqatissannut tusartitassannut. Nalorsartorujussuuvunga qanoq oqaasertalissanerlugu, uanga imminut tunngasunik taalliornikuunnginnama. Taavalu atukkama ilagigujaat Tasersuatsiaq. Taama qulequtsersimavara. Taanna taalliarisimavara 2001-imi. Tusaamajuarakku Tasersuatsiaq pavani amitsuarsukkoorlugu tatsit tallimat aqqusaarlugu ornittariaq. Imaattoq Napasup kangiani. Taava Eqalu Tasersuatigoorlugu uagut taagutigisagut atussagutsigit Eqalu Tasersuatigoorlugu Eqalu Tasersuaninngaanniit Akulliup Tasianut itiueriarluni Akulliup Tasiaq qinngikkaanni tassanngaanniit kangimorluinnaq avannamukanneq. Imaat ingerlagaanni Tasersuatsiaq kimmut isua tikittariaqarpoq. Kisianni uagut amitsuarsukkooratsigu inuusuttut arfiniliulluta. Umiaqa maqittarlugu, umiaaqqamik tatsitigoortarluta. Taava tatsit nunngutaat amitsorsuarminngaanniit qajartortarissat nunngutaannut aqqutaa takivoq, maqiffia takivoq, takkajaarsuuvoq, taava tassanngaanniit kujammut qinngikkaanni ininnguinut itiviinnariaavoq, ungasinngilaq. Nuannersorujussuuvoq tappanna ininnguinik pisagaat taanna qangarsuarlu najortarsimavaat. Immaqa Napasormiuinnaanngitsut, kisianni Nuummiullu aamma tappavani naapittarsimapput. Imaattoq. Tassani tupersimalluta aavarnikuugatta. Ulloq qassiunerpoq, immaqa ullut qulit eqqaamaniarpara. Taava misigisat tassa tappavani aamma taamatut taalliarinikuuara. Inuusuttut takornariarneruvugut taamanikkut. Imatut aavavissuarnata imaat aqagu kangimukassaagut soorlu taamatut isumaqatigeriarluta kangimut pisuttarpugut paasisassarsiorluta. Inuk ataaseq qimattarlugu ippassaq aamma pisatsinnik tisasussaq. Taavalu tisaat panertuliarisarlutigit. Aqqutaani naammattuukkagut tuttut pisarisarpagut. Imaat pisarerusoriarlutigit kusanartut. Aqaguani allamut pisuttarluta aamma inuk ataaseq qimallugu. Tamatta misigisaqarniassagatta. Tikikkutta igaqqaarnata neriniassagatta piffissaq atorluarniavissorlugu. Taamaalilluta nunarujussuaq angalagatsigu Tasersuatsiaminngaanniit. Imaat taanna pinngorpoq Tasersuatsiaq tappavani taamatut misigisaqarneq. Imaattoq. Aamma tappavaniikkami ininnguisa qaavat tungaani qaarsorujussuaq. Tassaniikkami iliverujussuaq. Immaqa 2 meterimik takissuseqarunarpoq. Portujaartorsuulluni. Ima misissoraluaraanni aamma ilummut alakkarneq ajornaqaaq, qularnanngitsumik ilulerinneq qammaqarami. Apersuutigalugu makkorsi plaatiumaasik tassa oqarfiginikuugaanga, ajoqersuunnikuugaanga meeraanngunngoq ilerra. Qularnanngilluinnarpoq qujagisaasimassaaq iliveq taama kusanartigisumik suliaq. Nuumilluunniit nannulluunniit immaqa innarlersinnaannginnamiuk innarlersimanngilluinnarpoq, soorunami innarlinngilarput aamma taamaaliortussaanngilagut. Ima aamma aqqutaani ilivitoqarpassuaqarpoq nunannguuttunik naammattoorpagut. Qajartortarissap ima qinnguata kangiani. Ima nuannersorujussuuvoq tappanna najorlugu Tasersuatsiaq. Umiaaqaraanni angallateqaraanni ininnguininngaanniit tuaviornani ilummut qinnguanut 3 tiimit missaani ingerlasariaqarpoq. Maannakkut atugassara taaguusersimavoq Tasersuatsiaq. Mala, ila ilaannga, pavunga, pisuttuarluta, tupilerluta, tuaviorata. Ei, tarragut tallippata, tutuaquupippata, tikissavarput tasersuatsiaq. Oqaluttuassaqarpoq, meerannguaq iliveqarpoq, anorimi singinnaverlugu. Ei, siulitta nunaga, piliniarfigisaga, anersaavata nunagivaat. Tasersuaq, qaqqarsuit tunganeralugit nipaannersuaq. Ilunngunarluni, ei, siulitta nunaga, piliniarfigisaga, tikikkutsigu igagisaq. Tasersuaq angeqisoq, mingummit ungaaseqisoq sanileralugu. Ilinnguini, ei, tarnaq pissatsillugu, inunnguq pinngortillugu, asavaagit nungutsuitsumi. Qaammassuaq qulleralugu ukiorsuaq anigussavaa illarpalaa. Sumeerami, ei, siulitta nunaga, piliniarfigisaga, nukissaminnik aallerfigaa. Qanormi taamani ilagalugit piliniaqatigalugit nalunaaqutaq naalagaanani. Ei, qivittut angaalaarfigaat oqaluttuat pinngorfigaat illarpalaa. Akuulluni.